alright. And finding emotions that you always try to hide, baby. Oh, I do believe that there's a love you wanna share. Oh, oh, I'll take good care of you, lady, and no fear. So I wanna know. I wanna know. Putting out is Joe Thomas with I Wanna Know. Imizuzu masiyenzi beyi-18 esiqingatha ngoku ibethele intsimbi yaka 11 o'clock. Ndichilo ndathi sise-South Korea sincokola no-Azola uSislina Mditshwa. Yena ke uyingqali ebhalisiweyo yezempilo, teen coach as well as utishala. Sincokola phantsi kwesihloko esithi ke sixhobisa amantombazana aselula ngomba we-gender-based violence nokwakha ukuthembela kwikamva eliqaqambileyo. Ukhona ke yena simbambe phaa ngoZoom. Mem, good afternoon, evening, because it's 6 o'clock if I'm not mistaken, but ke kusekuseni apha. And thank you so much for joining us. Good morning, Puma. Ndilapha ekhaya ke kanti you'll be so surprised. Ndilapha eSouth Africa. Ndisazonithi che. So it's morning nalapha kum. Good morning to you and your listeners. Thank you so much. Lina, singokola ngendaba yokukhulisa sixhobisa, in fact amantombazana asemancinci ndiyakwazi ubana ungumntu o-advocate kakhulu indaba yabantwana nendlela abakhula ngayo nendlela abaziphatha ngayo. So namhlanje sijonga umba we-gender-based violence. So we are trying to ukubarhanga ngendlela right, so that bathi bekhula babe aware about ezi zinto. But ke ndiyafuna mhlawumbi sike simkrhobise nje umphulaphuli xa siqala i-conversation bana when we talk about gender-based violence sithetha ngantoni na. And omnye umntu uzawuthi xa uthetha nge-gender-based violence acima fama uthetha ngobana unkosikazi okanye umyeni uhlukumeza unkosikazi ekhaya, not knowing into yobana iqala at a very young age, yakwazi uqala nakwi-young, and iwachaphazela njani amantombazana aselula mhlawumbi. Okay, thank you so much, Chuma. Mandithathele ithuba kwakhona ke ndibulise kubaphulaphuli bonke beMasakhane. Xa sithetha nge-gender-based violence sithetha ngayo nayo ndizama uthetha isiXhosa, sithetha ngayo nayiphi na indlela yokuhlukumezeka, whether it's emotional, it's physical, it's sexual, and umntu ehlukunyezwa mhlambi ngokucalucalulo loba eyintoni, that is igender yakhe, ubuni obuba, that is sex yakhe, girl or boy, she or he, okay? And then sexuality, as we know ukuthi ngoku we've got a lot of people who have different kinds of sexualities abazi associate nazo kanye abazibiza ngazo, whatever the case may be. So if umuntu uabuser omnye umuntu okanye umhlukumeza omnye umuntu ngezo zinto, that is gender-based violence. So now njengoba la gender ekuqaleni refers to ukuhlukunyezwa komuntu ngokubunini bakhe, which is whether the person is a man or a female. So into endifanele uqale siyicacise before singene kakhulu apha kwi-girls is that gender-based violence can happen to both genders. Ayikhethi uba okay wena uyita, okay wena uyisister. Iyakwazi uba emantombazaneni ibe khona nasebantwini abangobhuti okanye abantwini abangootata ibe khona. But namhlanje eyona nto edala uba size apha, it's because most of the time okanye ii-cases ezinintsi esiye sizibone ze-gender-based violence zikwii-females nabantu afumanisa bahlukumezeka ii-females, which is mhlawumbi oomama okanye oosisi sebethe ukhula, and then nabantwana. So sizoqala ke ngoku apha emantombazaneni, eyona nto esingathi mhlawumbi sibaxhobise ngazo. Into yokuqala funeka wena uyazi ukuba i-gender-based violence can happen to anyone, and njengoba usowutshilo iqala ebantwaneni beselula. Ifumanisa uba iqala ngalaa nto sithi yi-bullying, umntu emane ebhulisha omnye, emane eziva amandla phaa komnye ngezinto ezithile.
mhlambi indlela abonakala ngayo mane emchulukusha kanjalo okanye inkangeleko okanye ukuthini zokwenza umzekelo. I hope no one is going to be offended. Kukhona lento Okay. yabantwana ngoku abazitomboy abangamantombazana abazotomboy Yeah. kuba mhlambi sizothi kanye there's a difference between a lesbian and a tomboy. So they Tomboy, like to yeah. dress up as men okanye bathanda ukunxiba into zamajida. Ufumanisa uba umntana uthe khula nje if ungumntu ongenaliso uyufumanisa uba abantwana abaninzi abanxiba kanje besides uba isistayile sakhe zizinto mhlawumbi ezikhulu ezithethwa kuyo unonga indoda yho hayi ungutatakho yho hayi uyibhuda yho hayi uyitenteni aqonde umntana maka-embrace laa nto yi-abuse but uzama ukuyikhavarisha. I-gender based violence ke iqala ngeento ezininci kanjalo. So siba empowerisha kanjani abantwana abangamantombazana ke ngoku specifically uba mababe aware about le nto ye-gender based violence and bakwazi ukuzikhusela. The first thing that I always advise kukuba do not be shy to share your story. Thetha. If anything is happening to you, open up. Like, do not be silent, because the minute uba silent unika ipower kulo mntu okuhlukumezayo. Ukuthetha ke does not mean uba thatha ikhamera ngehlobo uyibeke phambi kobuso bakho okanye ungene kwi-social media. You have people who are around you that you can trust. You have your teachers usesesikolweni. You have your teachers that you can go and report ukuba this is what is happening. You have parents at home. You have a sister next door. You have a brother okanye apha esitratweni omaziyo omthembileyo. Open up, do not be silent, because the minute uthula unika laa mntu ipower yoba makaqhubeleke akuhluphe. Enye into ke ndirhalela uba siyinote Chuma kukuba yintoni sizombona ngantoni umntana who is going through le nto ye-gender based violence ade athethe nje. Uthetha kuba mhlawumbi ubona ntoni okanye uvano okanye nawe njengobhuti wakho okanye njengomzali yintoni onoyiqaphela. Eyokuqala into edla ngoba common ufumanisa uba abantwana ba-reserved ngendlela umntana bekade engakho ngayo. Ufumanisa uba une-excuses nje hleli nje yho hayi mna andinokwazi ukuya endaweni ethile tshomi umntu wam akathandi uba ndiphume nani. Ikhona into eyenzekayo because how dare ukhontrolwe ngumntu wakho at this young age. Ngumntu wakho ubumthatha lo uthi ngowakho umowne. So ufumanisa uba there is something ethethwayo okanye eyenzekayo whether uyabethwa okanye uyathethiswa amazwi, and there is something that many people think ayinangxaki. Athi umntu yhu angcono uvele undibethe esiqwini kunoba undithethise. Amazwi enza more damage as much as ba nokubetha kusenza i-damage. Another thing onoyinota zii-bruises. Ufike umntu ene-bruises ezingaqondakaliyo. Hayi ndiye ndaqubeka, hayi ndiye ndaminxwa licango, hayi ndiye ndathini, hayi yi-allergy ndityiwa yi-bracelet. Note those things, especially uba zizinto ezithi gqi bumini. Ufumanisa uba yebo lo mntu besikade sihlala naye njena engenanto ebengenanto ibitheni. Also mjonge umntu Chuma, check the comments azenzayo. Most of the time people hide behind. Uyabona ku-TikTok there is a lot of i-potential yoba sizimele kweza audios neza videos sezikhona. Ufumanisa uba yayisenziwe ngumntu othile eyenzele loo nto uyayibona okanye kwakusenzeka eso siganeko. Then mna ndingene phayana sendifaka ifoto yam ndivele ubuso but behind kube kuthetha loo nto. Note those things, because there is no one ozothi engenziwanga nto ehappy ayofaka la mamathi yho hayi kunzima uphila kuba kutheni. Uyabona ne? There are trends that we need to check uba okay ii-jokes zakhe zingantoni, ii-comments zakhe ahlale ezenza zingantoni, umve nake ethetha ngayo. If mhlawumbi uyamncoma uthi awusemhle iyakufanela le jacket. If uthi proudly so athi thank you so much umhle nawe Chomi, then singathi mhlawumbi everything is fine. But if uzothi yho hayi wethu yazi le jacket ke tana hayi wethu ndinxibe nje ugquma umzimba akho kwanti akana-confidence. Someone is behind is saying things maybe about indlela akhangeleka ngayo okanye nomfaneleko wakhe. So someone is busy continuously attacking i-confidence yakhe. So nezo izinto ngezinye zendlela esinothi abantwana sizijonge. So immediately nawe uziqonda uba okanye uziqaphela uba
I'm experiencing this, and sometimes i-GBV Chuma awuyiboni uba it's happening. Uyabona? Kukho abantu Yeah. abenzela lizwi uThixo alitshoyo ukuthi masizekeni kade umsindo. Kukho abantu Yeah. abazeka kade nokubona into eyenzeka kubo. But trust me, le ndlela ufilisha ngayo, it's true. If ufilisha uba ulina uthethe something that is hurting your feelings, it's because you are hurt. Your feelings are hurt. And the next time omnye umuntu eyithetha lanto uzoba quick to respond. Sometimes Chuma bayalwa abantwana aba-experience i-GBV. Ufumanise bomnye uyibona ekhaya mhlawumbi le nto besike sayitsho kuqala uba abantu abaninzi bayazi isenzeka between umama notata. Umntana akhule kwelo khaya ke ngoku athe intombazana abe strongo. A female, she needs to be soft. Si-soft thina. Even if siyalwa, but singabantu we are feminine, si-soft. But ufumanise uba akekho soft lo mntana. Ukwada emlonyeni, ukwada like uyalwa physical, uyabetha kwabanye abantwana eyintombazana. So ezo zinto zizinto nje engathi ndirhalela uba sizinote. And others ke Chuma, because into ebalulekileyo after everything sesiyithethile kuyabaluleka ukuba sibanike indlela yabo uba uncedakalaphi ke ngoku, uyabona? So that if ubusoyi-experiencer le GBV as umntana omncinci okanye as intombazana emameleyo ngalo mzuzu, and you are like, hayi bo, I didn't know ukuthi ndihlukumezekile xa kusenzeka le, then where do you go? The first step Chuma to healing is admitting that there is a problem. If you don't want to admit ukuthi unengxaki, akekho umuntu ozosuka ngaphandle azoku-admithela. Le nto ifana ngakhuluma ngisasithetha ngabantu abatshaya ii-drugs, sisithi singabase-rehab, but if akakathathi isigqibo yena esivumayo, uyayibona? Yeah. So akukho lula. So the first step kukuba uvume uthi, hey, I acknowledge ukuthi something is happening and le nto yenzekayo kum, it is not supposed to happen. It's wrong. It's something that shouldn't happen. So that is the first step. So the second step is to look for people who are advocating for the same thing, so that if mhlambi ungumntana usekomani awazi uba yithini, okanye mhlawumbi ungumntana usafunda, okanye usekhaya njengangoku umamele awunayo nemali yokuya edolophini umzekelo, because most of the time into zamancedo ziba sezindaweni ezisedolophini. Ubikhona iklinikhi, you can just go to the clinic ekufitshane ufike utsho. Ekliniki nganye babakhona abantu aboluleka ngokwasengqondweni. So abantu abatrainelwe into ze-mental health, you can just go uyothetha. Akuxothwa mntu ke guys phayana, akuxothwa mntu. Ungaya ungathetha nalapha ekuhlaleni njengoba ndike ndatsho, that you always have someone ongathetha naye. Also, you can just go to my inbox sesincokole. I'm always available for people who need support, even though ke ndiphendula kade sometimes, but I do try to accommodate. So xa ndisithi unga-inboxa mna personally, or anyone that you feel ba angakwazi ukukunceda. And there are places that you can go to ezi-offerisha amancedo. Zikhona ii-NGOs, ndizude ndizibize apha ke because andisebenzeli zona, but zikhona ii-NGOs ezininzi ezilwayo nale nto ye-GBV and ezi-advocateayo. And I always say ke Chuma, umntu uba naye laa mntu ayaziyo uba yi-confidante yakhe. So you can always go back to those people, and do not confront lo mntu okwenze into until you are stable apha engqondweni, because we don't want a scenario apho uzothi uyoconfront umntu uba when uyandi-abuse okanye mhlawumbi athi umntu aphike and then ube triggered inyuke. So I always encourage people ne-therapy. Go to therapy, guys. It's never too late, because into ye-GBV sometimes it's ifana ne-curse ubukuve xa kusitshiwo kuthiwe yabetha kootata omkhulu bakhe yaza koobani bani kanjalo. If oyitrithanga isenzeka ngokumncinci, umzekelo masithi ungumntana wena wenziwa nganto but ukhulele ekhayeni apho u-experience i-GBV, abazali bakho like wena uyi-victim of the circumstance because ukwelaa khaya. If you don't treat the 12-year-old ekhule ibona okwayo kusiliwa, now you are going to become that 12-year-old so mdala ke ngoku, uyabona? So therapy is important. Go for therapy. Therapy is not expensive. There is that mentality esinayo yoba
ezi zinto zizinto zabantu abathile, hayi ziduru ezi zinto Yeah. kwathini. It's not expensive at all. Anything that has to do with you as a person can never be expensive. If unako, go to a clinic, njengoba ndike ndatsho, okanye esibhedlele ziba khona. Ungaya kwi-Department of Education okanye kwa-Social Development, ziba khona, like banazo iitafile okanye iminyango ejongene nezo zinto kubahlali mahala. You don't have to pay a cent. In closing, Lina, I saw a post on Facebook yesterday. Someone esithi iyakwazi ukwenzeka mhlawumbi into yobana uchuma uyahlukunyezwa liqabane lakhe, and then ndiyoventa ku-Facebook that uLuzuko is abusing me and even show evidence. Sorry. Yes. And then nize namancedo nina as my social friends. And then 2 weeks down the line, I post pictures with my boyfriend again, Sibuyelen. And then and then people will start having ezinyingcinga about indaba lento ne. And this post was emphasizing into yobana, let us not stop advocating for indaba ye-GBV. Regardless into yobana uchuma uza kuthi namhlanje athi uyahlukunyezwa ngumthuthuzeli, and then ngomso ubuyelene nomntu, but thina masingayeki because siyayazi indlela i-perpetrator ezisebenza ngayo, narcissists. Yes. But in closing, ndiyafuna ukhe usishwangathelele into yobana singayicreate njani i-safe space thina as a society kubantu abahlukunyezwayo, and mhlambi namhlanje uzawuhlukunyezwa and then azoripota kuthi, and then ngomso aphinda abuyelane neqabane lakhe. But sihlala njani at a constant velocity, if I can put it like that, with ukulwela indaba ye-GBV as abantu aba-advocatela for i-GBV, media, nathi nje abantu ekuhlaleni. How can Thank you, Chuma. Yeah. Pleasure. Yo, iyaxhaphaka Chuma le nto yale post uyitshoyo, iyaxhaphaka ukwenzeka, even like sibone umuntu nyani uChuma kule namhlanje ubokoboko ubethiwe, aposte simsizele, hey tonto justice for uChuma. 2 weeks nanku uChuma nomuntu wakhe eMarket Bin besela ikofu. Sisodwa ke ngokuthina. So sithini ke ngoku to create a safe space. Most of the time Chuma funeka siyazi ba into yokuhlukunyezwa izindidi. Some people will beat you physical, uyabona? Ubonakala ube bokoboko ube namanxeba, uphela kwenxeba afike naye phethe Sevlon athi mntu wam ndiyaxolisa. Uyavuma, uvuma kuba kutheni? There is always manipulation that is going on behind closed doors. Most people who are perpetrators abavele baqale ngokubetha. They make sure they target you psychological, bakucontrol indlela ocinga ngayo nendlela oresponda ngayo. Bayakustadisha ndingatsho kanjalo. So they spot i-weaknesses zakho. uChuma uthandana nam, and mna I can offer uChuma mhlambi indawo yohlala. uChuma mhlambi kokwabo akavani nabantu bakokwabo, so wamuva out kowabo, and then uphelela apha kum. Even if angayokhala kwi-social media, xa kucika iWi-Fi nedatha uzoshiyeka nam, then ke ngoku ndibuye ndithathe loo gap. Uyufumanisa uba ngabantu Chuma most of the time obumthembile uba angakunceda, okanye kukhona loo nto acinga uba yena wena ubhenefitha yona kuye. So there is manipulation eninzi, and people outside there are narcissists. I know kuthiwa eli gama siyali-abuser ingathi litsha, but asili-abuse kuba kutheni. It's because we see people doing narcissistic things ebantwini. Akekho umuntu uChuma ozokubetha athi kodwa baby ndikubethile nje nguwe lona wena xa ndithetha nawe uyandishawuta. Alibale uba ude uyashawutisa okanye it's because of akayijongi i-action ayenzile, ujonga your reaction, and then I reacted towards i-reaction yakho, not the actual thing that happened. So as the public, I would say, let us not forget ukuthi aba bantu sometimes babuyela kwaba bantu babahlukumezayo because bayoyika. There is also fear behind, because umuntu uyakugrogrisa.
if ii-cases ezinintsi esidla ngodila nazo uyazazi ke because sidla ngozapha enkqubeni ufumanisa uba sithetha ngento ze-rape umzekelo umntana wareyithwa ngumntu amhloniphayo emoyika wathi mhla wayithetha ndobulala umamakho. So umntana in trying to protect ifamily yakhe aqonda uba I'd rather keep quiet and endure the pain. So that's what happens also in GBV. These people who are perpetrators, they manipulate you, they instill fear, umoyike, ube nalaa nto yokuzibona also uba I cannot live without this person. Even if ke ndingahamba ndiyommangalela, ndizammangalela abanjwe ze ndithini, mhlawumbi umtata umntanam uzothini, yho ifemeli izawundizonda kwathini. Also sometimes fumanisa uba umntu ngumntu owaziwayo, whether waziwa ngento ethile okanye masithi unebhizinesi yakho. So ungumntu odumileyo ekuhlaleni uba amagwinya siwathenga kuchuma. So ube nalaa nto ithi yho ii-clients zam xa zindibona uba ndingumntu ohlukunyezwayo ndizothini, uendaphe uthula. You can never be ashamed of into eyenzeka kuwe ungakhange uyimeme. That is the first thing that we need to like elekuba sithetha sibakhumbuze uba it is not your fault, it's not supposed to happen. You should never feel ashamed okanye woyike uba abantu bazothini. Immediately you spot something, if you can leave physically Chuma, remove yourself from umuntu okulimazayo, open a case. I always emphasize this. Mna Chuma ndiyekile ngokuhambe ndilwela abantu abangavulanga case because xa ubethiwe. Yeah, ude watsho omnye umntu wathi ngoku xa ngaba uzobhala ngendaba ye-GBV on social media sizawuthi sibonise iproof yobana lo mntu umvulele na icase, then we take it kuloo ndawo. Exactly, because senziwa si-end apha siba wrong. Ufumanisa uba the person mhlambi oyi-perpetrator u-end apha ngoku zothini, because Chuma ii-perpetrators zininzi, ezinye zisakhulu, ezinye sezimatorishile, ezinye sezindala ziyagrumana. So ufumanisa uba sizolwela wena bubethiwe kanti awuvulanga case, abuyelane nomntu wakhe aposte mhlawumbi babeke kwi-social media athi uchuma wam nam sizilungisile izinto, andiwazi la mamenemene ngosisilina ndenza umzekelo. Uyayibona ngoku we are labeled as amamenemene because we are fighting for you. But wena esikulwelayo iya kulaa nto bendithe le nto ifana nalaa mntu otya drugs. Admit that you have a problem, be eager nawe to get help. Xa ufuna ufumana uncedo, you remove yourself from anything that is toxic, any space that is not conducive for you. You remove yourself physically. You can go to the police uyoripota into yokuqala leyo. You can go to nasekuhlaleni zibakhona ikomiti nentontoni umripote, so that uba kukho iforum ebetha abantu abamoshayo ekuhlaleni uyamosha naye, iforum ayidile naye. Sorry andithi makubethwe, kungabethwa abantu bethunana, asizithathela umthetho ezandleni. But I'm trying to say if kukhona iforum, like there are people abagcina ucwangco kwiindawo esihlala kuzo, report kwabo bantu so that izokwaziwa uba there is something embi eyenziwa nguzibani bani kuwe. Aba bantu Chuma into abayithandayo yipower. If they still feel in control and they feel uba ipower yabo isekubo, then basaza abuse. But the minute ubahluba ipower is uyayinqoba. That's why we say do not be silent. Your voice is your strength. So if you speak, even if you cannot fight, but if you can speak and scream and make noise, you take your power back. Yeah, thank you so much, Lina. Siyabuyela kakhulu ngexesha lakho benemini. Thank you so much, Chuma. Enjoy your day. Bye. Bye.